Nang wan shukdi nini khorang khnawai nang thui manu hunai nang sakno muthangna bagai simi silent khe tongna nangnai o film sungsar ni komore uloni simi chengjaka aro baksa borok kathang tongkhu chung Israel mungoi khoroksa burui no nugo bokaisa bufangni bwthaino thumui tongo suddenly bolongni chirigui tongmani warama singja khorang khanaka abono khonai Israel bini friend no belai kheno jungjalo klaijak hnai saimani bo aroni dakti khe khari thangka bo nukha bini friend aro hor musangai tongmani Israel aro dakti thangai hor bwtharo te bono siringkhe tongdi hnai sao tamuni hunba joto chikon khorang o bolongo thimani signal tamuni hunba cannibals jesefano khorang khanawe mano tei kisa khorang borongno bwthari mano khorang bai borok aro saimano borok siringkhe achuk tonglayo tei jorara layo haike Israel bini friend no bo sanamani khumbai sanamjak mani rekha tamukhe thangsa khe borok tonglai tongfru tei waisa khorang khanaka borok hujak laikha phia borok saimanka chungni slai tei kubun khoroksa tongo hnai Israel ni friend sakang thangai a khorangni phasing naikolna bagai thangka phia bobo kifil phalia abo belai kheno leri thangka Israel bini friend no belai kheno jungjalo klaijak hnai saimanka aboni bagai bo aroni dakti khe khari thangka bo belai kheno khari thangka haike lamao bo khoroksa borok bai malaikha bo Israel no romkha haike Israel saimanka khoroksa bini friend no bo romai mankha nai borok khoroknui o juda gari bo toni belai kheno bolongo tlang thango Israel garani ongkhorei thangna bagai try khlaio phia bo ongkhori manleya ologore lama alka ngai thangka Israel no sinia jagao khaja sukango no baksa borok tongo aro Josephine mungoi khoroksa boribo Israel ni yakni sakao naibai kadroi bono hamya khlai rekha aboni bagai bini thei thangka tabuk borok kaisa jaga thangai spell rechapnani chengkha Israel bujikha borok kaisa kol ni borok ritual khlai hamya borok no khulumlayo haike Israel aro khoroksa cannibal nukha bini bwsa khamai paijak hai angui tongkha bono nugui Israel bini langma muthangna bagai bini yakno sakakna chaitokha aboni bisingti bo paithago khengai mankha phia bo kharna naifuro kolni khoroksa jerai phai Israel no romoi bonote waisa khanani chaitokha phia ba Israel kaisa latha tubui bini bokhrogo yoriru aboni bini thui thangka hake cannibal aro phai bini thuino test khlai bono ware chao Israel bini langma muthangna bagai khari thango phia bo aroni borok sawi mankha Israel khari thangka tei borokni khoroksa borok bwthar jakha Israel belai kheno thangka bo tuima ganao sok phaikha bini sa khamyano sakakha tei bini yakungni sa khamyano bo bandage khakha phia ba aboni ulo bo nukha abo haino hai thangnai cannibal ani thani phai tongo bo khorang khlailia bo bachawi thangka tei ganani dungmalo thangai hujaka hake a shoitan bono manya angai bo bisingo naimani nugya tei khorang khanaya angai aroni thangka abo angai thangma ulo Israel ongkhorei phaikha tei bini lamao himna chengkha bo kaisa kamiyung kotor sok phaikha aro khoroknai khoroktam borok a cannibals ni yakni kharei tongmani borok khoroksa phano tuikhe borok tarno dungmal snam lakha Israel bini friend no mana bagai a bisingo habi phayo tamoni hinba bini friend no aro tubukha phia ba aboni ulo bo bini friend ni bagai sanamani khum aro mankha tamukhe bini friend aro gurui aboni bagai bo saimankha bini friend bwthar jaka hnai tei omono nugui bo belai kheno joli jaka haike Josephine mungoi khoroksa buruima aro phaikha bo khoroksa okra burui no nanya thango bini sak hamya ngai tongmani tei o burui khe Josephine ni buma aboni ulo Josephine kaisa bangma kal ni borok 400 kuthum laijak tei borok jotono shoitano khuluma bagai bijui ngai tongkha Josephine ongkhorei phaima haike jotono thangbaikha tei mothani khoroksa burui bo tongo bo ongkha aroni borokoto Josephine phai bukhuk bai malaikha tei bini bukhuk Israel mungoi burima aroni khari thangka hne saimankha bo belai kheno joli jago Josephine ni mukhango thapura riru nung omohai kaisa samungno se khlai manya hne saka haike chung Israel no jagani tolao nukha phia khoroksa burui nukha tei bono romna naikha Israel kirijagya phia bo bai joba khlai tei aboni ulo bo aburi no butharka phia ba abo jorao baksa borok bo sawi mankha Israel mungoi khoroksa burima oro phaimani jotono bono romna bagai alert ongkha tamuni hunba borok bo Israel no belai kheno romna muchung jago tei borok bono shoitano yafarna muchung jago haike bo bini muchung tui samung khlai mano tabo chung sukang thangai saimannai abo tamungkha a jora Israel bo saimankha borok bono naitugui
tongmani bo sakno muthangna bagui aroni khari thangka pia bini yakung fenso thangai thangka bo bahai ke fano bini yaphangno tubui bolongni bokha khari thangka orangkha aboni bagui bo holongni ganao tongkha pia ba holongni ganao khoroksa shoitan bo achugui tongo bo bono chana bagui thango tamokhe Ezreal saimanai aroni kharo aboni ulokhe saimankha khoroksa cannibal simia kabangma cannibals rok tongo hnai bo bini langmano muthangna bagui khari thangna chengkha tei lamo sok phaikha aro khoroksa borok bono nugui ulo bini gari o bathaka bo ongkhori phaikha Ezreal no siringkhai tongna nukha tei nang sabo tei tamni bagui amsuk siringkhe tong hnai sungkha nang tamugui kok saliya tabuk Ezreal bono siringkhe tongna bagui sawui kharai gari o habui thangkha tei ab borok bono aroni fiogui tubukha gari chalungnai Ezreal no sungkha nang kuno chanai de Ezreal chupkhai tongkha tamoni hunba bo khoroksa baifano kok sana muchungjagya tabu o borok o jagani boroya aboni bagui saimanya khe bo gari ni music no kotor khirkha kalni borok bo khnaka borok kisa thangkhe borok buskango phai bachawi aborok gari chalungnai no kogui buthar paikha obo accident ngai gari ni balance kamawi thangkha afuro buphango nangkha aborok thuikya pia Ezreal kathang tongkho tei aroni kharai thangna chengkha khoroksa chola bono romkha bo bono kharai thangna rliya tei romnani chaitokha pia ba bobo borokni thani gam tongo abo Ezreal nakha bono butharai tei sekang thangkha bo lama ksar khe phaikhe bo bini friend no nukha bo kathang tongo pia bini friend no baksa borok khawui tonikha cannibals no romna bagui aro kaisa trap rja tamukhe Ezreal ni yakung atrebo chapjakha tei bo bufangni sakao ulda chapjakha abo jora akal ni khoroksa borok aro phai borok khorok noino butharna naikha bo borok no shoitani yagor nani bagui bo buskango himpuru Ezreal bono romui rekhate khiklai rekha abo bai a borok kisa hamya angkha bini thui phai tongfuru cannibals aro phayo bo sekang bini thui no motom khlai aboni ulo bono chakha ake Ezreal ni dolni thani thangkha bobo bufang kaisawo kasawi Ezreal no chana saitoka phe Ezreal bahai sakno fiogui mankha pia bini friend no muthangai manlia cannibals bono chaipayo abo nugui Ezreal aroni khari thangkha pia bini friend thimani bagai bo belaikhano khakhamka tabuk bo kalni borokni thani thangai revenge nanani wanchuka hake bo akal tongmani jagao kifilei thangkha tei aro bo khorang khlaike akal ni borok haike aboni bagai kal ni borok wanchugo ongui mano borokni logi tongnai borok hamya ongui tongkha tei borok bebak bono muthangna bagai bolongo thanglaikhe aboni chance manai Ezreal amjora hapkha hake bo a sister tongmani mothani bisingo thangkha Ezreal ni thani gam tongo tei bini bukhungno em khlaio pia bukhu o pregnant hnai funukha abo belaikhe Ezreal bono buthari manlia hnai saimankha tamukhe suddenly a bukhu Ezreal no attack khlaikha abo bono kisa kheno hamya khlaikha hake kalni borok phai bono borok bai baksa tubukha borok bono coffee no tomkha tei mangkhoro kathang khe habo phobi rekha aboni bagai Ezreal kirijakha Ezreal wanchuka bo tabok aroni ongkhori manglak bo aro belaikheno khajakha hnai kathang thangna bagai lama kri engma bai bo thuijangmani ganao kisa tunnel nukha pia Ezreal nukha shoitan tongo aro Ezreal tebo kirijakha pia ba tabugo bo tunnel ni ongkhori thangna chaitokha o jagao belai munangma angu bo lantern nugui sekang thangkha tei sawi mankha aro tongmani shoitan rok bono nukha tei bono tei borok bini uklugo thanglaikha haike bo khari thangkha tei coffee no thangkha pia aboni ulo Ezreal ni sakao khoroksa cannibal haike bo bini thuino motom sukha pia bono mungsa khlaiya tei yakari rekha abo hai angkha tamuni hunba Ezreal ni yago aburi mani busani thui tongo o kok bai cannibal wanchuka o buri pregnant angnai bo bini busano banai hnai aboni bagai khoroksa fano cannibal Ezreal no mungsa saliya tei omo haikeno bini lama muthangjakha haike bebakal ni borok ni ten no kifilei phai Ezreal tunnel ni bising tui ten ni ongkhori thangka aboni bisingo lama tongma tui tabok chung nukha abukhok tabok 400 tongoi bini busakni thui rongno sakagei tongmani tamukhe aboni ulo Josephine aro phaike bobonon chuba chuklayo pia aboni ulo borok saimankha phatarni rini nokhor ongei thangka abo Josephine ni buma tongmani rini no ohor jora khe kubun rini nokrogo thangei bebagri no khamrei paikhe hake
जों साइमानखा अहरनो खरकसाफानो सनामिया पिया इजराइल से सनामखा जतो बरक हर बुथारना बागै चाइटक लाइफ्रु इजराइल गानतुबै बरकनो बुथारनानि चें जोसिफाइनो बो बुथारखाते बो गोबांमा बरकनो बुथारखा ते आबोनि खरकसा बरकनो नेगो रंबै किबिका बो आरुनि मथावो थांगो आरो बुखु खरकसा सिमि दं अ जागावो फाइमनि उलो इजराइल बाय बुखुकनि बिसिङो चबा ओंगै दं आ बुखुक प्रेगनेन्ट फिया बो ताबुबो इजराइल नो रैखारि चबाख्लाय बो इजराइल नो बुथारना बागै खाचाबखा फियाबा आबोनि उलो बुखुक साखामि ओंगै थांखा बिनि बसा आसायनानि जरा अंखा ताबुक जोसिफाइन गानबाय फायका आफुरु बो थैलिया बानसिका बो इजराइल नो बुथारना नायखा फियाबा बो बाहायके फानो हुइजाखा ताबुक इजराइल जोसिफाइन बरक बेलायखानो गिरिमा सिंसा चबा चेंखा हाके इजराइल कायसा कतरमा नायबाय जोसिफाइन नो यरे रुखा आबोनि बागै जोसिफाइन आरो न थैका हाके इजराइल बुखुकनि थानि थांखा बुखुक बिनि बिसानो आचाय रुखा तामुखे आफुरु बो चेरायनो किरिजाकमा बाय बो ताबुक नाइफ तुबुवै साइसुंनो यरिनाखा आबोनि बागै बो आरो थैका इजराइल चरायनो नायना बागै सिगां थांखा बो बिनि चेरायनो यागुति साखा ताबुक गोबांमा सयतान दं आरो फायो जों चेराय बिसानि मोखांनो बो नुगमानो बो बेलायखानो गिरिमा सिंसा ताबुक बेबाग मते हेमेरक इजराइल नि बिसकांगो बाचावै दंगो तामुखे बरक बनो मुंसा बो सालिया बरक पुजु खलायो अ चेराय बरक नो मोथांनाय ते इजराइल नो मोथांनाय नि बुमा हनै वानसुका बेबाग मते हेमेरक अमनो नगै बेलायखानो तंथक जाग लायखा ते बिनि बिसकांगो खलुम लायखा अ ककबे इजराइल साइमानखा तामुनि होनबाबो मते हेमेरक नो मोथांनाय बिनि यागो दंगो ते बरक बनो बिनि बिसा हनै पुजु खलायो बरक आनो बिनि बुमा हायके नगु हनै बो वानसुका बो आ चेराय नो नायै तंफुरो बो पुजु खलायखा अ चेरायनि बिसिंति बो ताबुक मते हेमेरक नो तुइ सामुखलाय मानु हनै कायसा जरा इजराइल नो बुथारना बागै नायसिङै तंनाय रक ताबुक बिनि बागै सामुं तांनाय हनै वानसुगै मुबि अरनो पाइ थांगो।